Hei meic guayna gay bu ngai khwan e twmei lwm gay e. Aniu Rongmei panguh tangmei Zathan Kariumei khatni Chingkhiu Riakmung 2024 hei Banchatbun 26, 26 October nung hei ta kai puni the. Kumna kaganv ruina daikhwan khwang 10 khou rui zingbangc khwang 10 nganv ta kai puni. Kabam ruina Giri Kalya Kendra, Community Centre, Maharani Lakshmi Bai Marg, Lakshmi Bai Nagar, New Delhi khou ta kai puni. Kumna kammei hei Dilli Haat INA Metro Station Gate number 3 khou rui ana the. Kumna asei kum tuang latpi ruina Excellence and Self Reliance twmei tuang bangc khou ta kai puni. Pou Kaikhonlung Panmei, IRS, Joint Commissioner, GST and Customs, Department of Revenue, Ministry of Finance, Government of India kamei ruina kalam dinhmei resource person swna aniu meic guayna tuang tithaulou puni khatni Managing Director swna bammei United Builders India tuang khou D Thonguangthui kamei ruina ni meic guayna khang katiuloumei lat sa salou puni. Hei na ramh makmei aniu Rongmei tuang lamlu gaymei azuh ni mi tuang mung khou how puni. Kumna special guest artist swna Manipur hang rui gutlou punimei, mphauna bammei, kazanc tatna bammei, Pou Langun Theidaihmei, lu phuakmei khou, lu suanmei khou kazanc tatmei kamei ruina ni aniu meic guayna khang nuh gaymei lu puang lana meic guayna lung tithaulou ganv nai puni. Hei na ramh makmei talented performers azuh khou ruina aniu witness swlou puni. Mi mung khou hei kalam dinhmei resource person khou rui pary laalou puni, katiuloumei lat sa, Rongmei Achiever Award, howgaymei cultural dance, traditional attire show, nuh gaymei lamlu, folk song, secular songs, pazeihmei hei guay hei nai puni the. Kumna meic guayna rui Rongmei traditional puan, muffler, phaengphey piuna guang gei pudiu khang Cultural Secretary Biak Thangc rui zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku the. Na chamraeng raekmei nunc paek khang ruina ni nzianmei khatni neihloumei tuang taektw ta ni chamdalou puni. Mi tuang mung khou hei meic guayna guang suina guanglou khang zaenghuay e. Khatni meic kathuicna khou neihloumei khatni machut gaymei naimei sw kan diu. Rongmei ringsaeng diu. Rongmei Delhi NCR khou lungc bammei pui ruhna na guay di hei kabai pi tuang e. Guang punimei mi tuang program khou nang sai nang kaina rubrian swmei guay di hei kawlouna mei tuang program khou guang kazauhlouna khatni mei tuang program di hei guang ati nthuilou pudiu khang meic guayna ta kabai pi tuang e. Rongmei ringsaeng diu.